Канмалли кунсенче тӗп хулара тепӗр уяв лапамӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫеҫпӗл кинотеатр пулнӑ ҫуртра Асамлӑх академийӗ уҫӑлчӗ. Кунта Хӗл Мучин резиденцийӗ те вырнаҫнӑ. Хӗл Мучине курас текенсем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ, паллах, ачасем пулчӗҫ. Кашниех хӑйӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса ӗненет. Хӗл Мучи кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшать. Анчах та ӗлкӗрме ҫӑмӑл мар. Ҫавна май академи талӑкӗпех ӗҫлеме хатӗр. Кунта урамран кӗричченех тӗрлӗ вӑййа хутшӑнма, юрӑ-кӗвӗпе киленме, юмахри сӑнарсемпе тӗл пулма май пур. Ачасем пӗрин хыҫҫӑн тепри Юр пикепе тата Хӗл Мучипе сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Закружилась, закружилась, да моя голова. Хӗл Мучи резиденцийӗ тӗлӗнмелле те хӑйне евӗрлӗ. Кунта чӑрӑш яланхи пек урайӗнчен мар, маччаран ӳсет. Ачасем юмах сӑнарӗсемпе пӗрле ташларӗҫ. Курма килекенсем ӗҫсӗр ларасран ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ. Юратнӑ ҫыннисем валли хӑйсен аллипе Ҫӗнӗ ҫул парнине хатӗрлерӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем Хӗл Мучи патне ҫырусем шӑрҫаларӗҫ. Кинематографа кӑмӑллакансене ретро-кинофестиваль программи кӗтет. Вӗсене тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта ташӑ каҫӗсем тата студи ӗҫлет. Уяв мероприятийӗсем ӑҫта тата хӑҫан иртессине 60 20 16 номерпе ирхи 11 сехетрен каҫхи 9 сехетчен шӑнкӑравласа тӗп юмах службинчен тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.